Статистика бойынша еш өсмірлер орасында жинайет қылушылар соны узған ел білен шоғыштырғанда бұйыл бірне қадар ортқан. Олар торафыннан оғымдағы елда үндір жинайет қылынған, шуларының жидісі урлашу ұшырағы. Машина ерту тонықлығы болмаған келеш транспорт шорасы білен идара етуші 5 еш өсмір тұтқарланған. Тоғын 1 еш өсмірнің законсыз рәуіште наркотик мәдде соқлауы ошықланған. Болик болмағанлар орасында жинайетшілік хоқында әлігі проблемаға бағышланған шираттағы түгерек үстел артында сөз барды. Онда район башлығы Резев Керимов, болик болмағанлар білен ішілеу комиссиясы әғзалары, хықуқ соғында тұрушылар, Мәғари федерасы вәкілләрі қотнашты. Түп доклад білен, болик болмағанлар білен ішілеу, һәм оларның хықуқларын яқлау комиссиясы рейсі Александр Чепков шығыш ясады. Отырышта балалар қорқынышсызлығы мәселесі де көтерілді. Маңа оқытушылар ең бірінші ширатта әтиәнелер айрықша зор иғтибар беруге тиешлігі әйтілді.